It's Juvenis. Now, I understand that some couple of months back, some of us no fit sit down like this. How many of una know? You no fit shake person. Person dey talk, spit, touch you. You fit arrest am. No be joke. Normally for this country, if you no well, you fit tell person say, "Ah, I no know as my body dey do me. I dey feel feverish." The person go dey sympathize with you. "Oh yeah, sorry o. Oh yeah, ma help you buy medicine." As soon as that useless sickness enter this country, you dare not tell somebody, "I no dey feel fine." They don make call. The one wey come dey pain me pass, somebody fit just waka come, just look you. You know say we sabi know for this country, just look you and say, "Ah ah, Eze, get the way your face dey. You no well?" Na you go dey answer, "You be doctor?" Sabo, saboteur, you be doctor? Now, I dey tell somebody the other day, I say, this country wey we dey inside, you know why Ebola pass through this country? Because like say this Ebola first go America, the whole world forget am. What is the major carrier of this Ebola? Bush meat. Scientifically, if you cook above 60 degree, the Ebola don die. No be so? Ebola had to pass through here because to say e pass America, dem no dey cook above 60. Dem dey cook below 60, so dem for just chop Ebola belleful. But this country, Ebola no fit from bush meat enter your body. Ma tell you why. First and foremost, in this country, if we buy the bush meat, even with the Ebola, you go first roast the bush meat above 60. Then you steam the bush meat above. Then you cook the bush meat inside okra soup or egusi soup above. Now, if you join 60 plus 60 plus 60 equals, even if the Ebola wear bulletproof, only you go come out for boat, eh? Come meet you for parlour, tell you salam alaikum. What are you telling me? Now, for this country, I don notice something. Any year wey be political year, we dey always dey fight with politicians for Christmas. You know why? We wey dey do show, we dey do poster. Politicians dey do poster. And December time, na im church people dey do crusade, so they dey do poster. So we go dey drag flyover. If we put our poster for morning, for afternoon, church go put. For night, politicians go put on top. Poster, poster. You go see one place, see where flyover dey before, poster go make am reach here. We don put on top, put on top. Sometimes two different parties. You don dey drive before, dey pass where they put poster. You no go fit read the poster. One madman don come tear the poster, all of them don mix. You go dey drive pass, you go see something like PDA, Vote Salvation Ministry. You go come reverse come back, you come say, "Also ministry, basket mouth." I go die. You go just tire. You go say, "Get free, miracle." You don witness all those kind of things before? Ah, the thing dey make me tire. Who let the dog? Now, find that R. Kelly put for me. This country, I dey vex for our musicians. You know why? They dey sing. I no wan talk say they sing nonsense because na hustle we dey hustle. If not, Flavour go get problem with me. Timaya go get problem with me. And other people. Flavour own na im dey pain me pass. How Flavour go get up one day? Some people wanna see me die. No put the instrumental later. Put the main one. Some people wanna see me cry. They can never, never stop me now. 'Cause Jesus dey by my side. I say, nice one. The next thing, give me one bottle or you wan break Jesus head? E get one R. Kelly music wey I listen to, I fall in love. Play that music for me. Listen to this song. You go know why Oyibo people dey fall in love well. No be this nonsense wey we dey sing. When a woman loves. You dey hear music? Make sure say you no hug person wey dey near you, make you no go prison o. See as the music dey. She loves for real. Hold on, put the instrumental. Carry this same song, give Flavour. You go spoil am. I dey tell you, no be joke. E go sing wetin you no go fit understand. Nigeria. Flavour wan sing the same song. Thank you. Na the same instrumental o, wey R. Kelly sing, see as e sweet. Hear Flavour version. Tomato mo, Maggi mo, egusi mo, sugar mo. Yo! Borokotom, bom, bom, borokotom, bom, bom. You go come begin whine waist. Yo! Ajani kpoko. Ukwu wa baby. Achupulege, achupulege, achupulege. Egusi mo. Oya, hold on, hold on, hold on. Abeg, if you mix all these things, you go fit chop am? What the hell? What is happening? Sing wetin you sef, when you hear am, you go happy. Now, we don pass, this na 1st January. I dey tell somebody, December for my street, Ubaya robbers nearly finish us. Every day na dem dey rob. Every day. God wey save me be say dem no dey come my house. As dem dey rob my street, na 17 compound dey the street. As dem dey rob like this, each gate, dem dey point who get am, dey call the name. As dem reach my gate, the people go say, "No, no go there. Na one useless come. Oh, leave am, leave am." Dem go jump. Dem come come. The recent ones wey come, one of the armed robber dey stay my street. As e dey my street, na him dey tell dem say, "No enter this house, enter this one." E come point one particular house, come tell the leader say, "Oga, we no go enter here." The man say, "Are you mad? They look rich. We are entering there." The boy say, "Oga, we no go enter here." Na the leader turn, "Are you crazy? We are entering there." He say, "Okay o." The man say, "Oya, you wey dey fear, jump enter." Meanwhile, for the house, they get five dogs. They from ground reach like this. See dog wey chop belle full. The one wey dey argue na first jump enter, quick, bam. As e enter, the five dog. You know say when dog chop belle full, e no dey bark. The five dogs dey look and dey do, "Ah." Only him come dey tell the dog say, "Make una no shout. If una listen well, we dey argue. Na me talk say una dey. People wey talk say una no dey, dem dey outside. Make una no shout, dem dey come." E no tey, all of them, via, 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 gbia. As dem jump enter, na their leader wey first dey argue, na him first shout, "Who dey here?" Na him the gate man reply am, "Na me o." Na him say, "Abeg come." The gate man say, "You dey mad? You no see people as e jump enter?" He say, "We see o, na him make we dey call you." The gate man say, "No, oga dey bring them for night, lock me. For morning, him go lock them, bring me out." Na him the armed robber say, "So wetin we go do now now?" The gate man say, "Make una follow dem discuss, if dem gree, una go." Come see where armed robbers dey beg dog say, "Abeg, make we go, we no come again." Finally, before I leave, ladies and gentlemen, we have an array of comedians. So I like to do it short so that we go fit go. Now, put us on your winning. I don notice one thing for this country. If you call Hausa man to sing here now, Hausa man go go straight to the point. Ahiye yaro, ahiye yaro, clean. If you call Yoruba man to sing here, those ones they like party, they dey go straight. Eja wo nara ke ya, ejo, eja wo nara shi no gede. Clean. Call Igbo man, he no get song. He go just come here. No, hold on. He go just come. Wetin he need na two people names. Now, this joke needs spraying of money, so I go find people wey hold. Oga, please, what's your name, sir? No, Oga, you must have name, sir. I need name. Okay, ma just use. Oga, what's your name, sir? Let me assume I don't know you. What's your name, sir? Do so that the joke go sweet. Ah, okay, una no go spray money. Wetin be your name, sir? Oh, but na some people broke for this country. What's your name, sir? Sorry. Let me just take your name, sir. Your name na who? Oh, but this thing go hard. No, I know this table because of your children, daddy. What's your name, sir? Just your name, don't worry. Mark. Mr. Mark. Okay, let me just take this one name. Igbo man don get one name, Mark. He don hammer. He go just go back, play the instrumental. Igbo man no get wetin wan sing o. Na the name, then the chorus. And when their song wan start, you go hear. Una go echo with me. Oya, ọmọ ìfọ̀ ni mi o. Ndele kigbe. Ayakata. Let's go. Osokom, osokom, okotom, osokom, osokom, osokom. Mark nwanne m o. Chairman, Chief Executive, Mark Source Nigeria Limited. Onye na-eme import and export. Olumekele gị o. Hey, ayakata, ayakata. Mark nwanne m o. Onye na-eme import and export. See as your children dey shine o. They never even grow, they don dey wear glass. To tell you say dem dey read o. Dem dey read to be like you. Anywhere you go, Mark nwanne m, na so so dollar you just dey spray there o. Ayakata, na him make some people dem dey vex for you, but you no send. Maka na ọsọ dị onwe ndị, ọsọ dị onwe ndị. E wee jee na so e wee gwa ndị na-ewe. Ayakata, let's go. Ọsọ dị onwe ndị. Thank you very much, Arinze Bobo is my name. Juvenes is published bi-monthly by Pinox Communications Limited. For enquiries, event coverage, or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638, or 0808 152 4499, or visit www.juvenis.pinox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.